Minister d'Wuert. Ech soe Merci deene Leit, déi dat hei eng grouss Zoustëmmung ginn. Zwou Froe ware gestallt ginn. De Präis, ech mengen, et muss ee kucken, e Präis pro Ar, dat ass net e Präis pro Ar. Präis pro Ar ass een, dee muss definéiert gi par rapport zu deem, wat ee kann drop bauen. An duerfir kann een net de Präis pro Ar zu Stroossen gläich mat engem Präis pro Ar zu Stroossen vergläichen. Mä et muss ee kucken, wat een zu Stroossen op een Ar op där enger Plaz ka bauen a wat een zu Stroossen op där aner Plaz ka bauen. Dat ass iwwregens net nëmmen zu Stroossen de Fall, dat ass an allen anere Gemengen och de Fall, well d'Potentialitéit vun deem, wat ee kann op een Terrain bebauen, och de Präis dovunner determinéiert. Hei ass am Konkreten ass e Baupotenzial vun 30.421 Meter carré consideréiert fir déi 69 Milliounen. Dat si ronn 319.000 Euro den Ar. Jo, mee dat sinn och 2.268 Euro op de Meter carré Surface brute construite. Dat muss een also mat a Betruecht zéien, inklusiv d'Lag, wou déi Parzell ass. Déi läit an idealer Lag mat enger direkter Ubannung un de Pôle d'échange an e läit un Infrastrukturen, déi de Staat och de Moment schonns huet. Dann op dem Här Clement seng Fro fir déi zwee Ar. Déi zwee Ar, déi sinn e Bestanddeel vun dem integrale PAP, dee lo op dem Terrain läit. An duerfir si se och an deem Sënn hei an dem gesamte Präis mat dran. Et ass natierlech, wann dee ganze Projet hei eng Kéier realiséiert ass, dann ass dat gemäss dem Gesetz iwwert den Aménagement communal, muss jo ëmmer en Deel un d'Gemeng, an dësem Fall d'Gemeng Stroossen, ofgetruede ginn. An dat wäert da gratis sinn an dat wäert sécherlech méi sinn, wéi déi zwee Ar, déi hei sinn. Dat heescht, firwat ginn déi zwee Ar matkaaft? Mee well se vun dem bestehende PAP, deen op dem Terrain actuellement läit, well se do Partie intégrante sinn. An den zweete Punkt ass deen, jo dach, déi si Partie intégrante vun deem Terrain. An den zweete Punkt ass deen, dass actuellement dës Parzell an eng Zone administrative klasséiert ass, wat se also präislech méi interessant mécht, wéi wa se eng reng Zone bâtiments et équipements publics wier. Nichtsdestotrotz besteet d'Méiglechkeet, mengen Informatiounen no, herno dat, wann e PAP fir eng Schoul drop ass, fir dat dann och an eng Zone bâtiments et équipements publics ëmzeklasséieren. Also nach eng Kéier, déi zwee Ar, déi sinn dran an deem gesamte PAP, deen de Moment drop ass, an et ass dee gesamte PAP mat deem Gebai, wat dropsteet, wat un de Stat verkaaft gëtt.